the uncle of me. Appreciate you. Appreciate it. こんにちは、たくみです。本日はアウトレット、あれにいるかな、何ヶ月ぶりや、結構久しぶりやね、結構久しぶりですが、ビログいきましょう。おい、めっちゃいいやん、何これ、かっこいいな、これ、あれじゃん、うん、スペシャルフィールドあるやん、あ、そうだな、安いな、これブーツみたいじゃない、普通だ、普通に、まあ、履きやすいんだな。え、ちょっと真剣にハイキング用、こんな色持ってないよ、色を持って、え、なんかまだ履いてたやんな、え、ちょっと待った、履きやすい、めっちゃいいよえ、これ A です、値段がないです、190 Kevin, let's see. It's been a few months, right? I know, I ain't seen you in a minute. You know where you need to go? You need to go up to a couple of news. What? They had some. Oh, seriously. Yeah, I got clear in my phones. Yeah, it's starting. Yeah. Decent. But.I mean, I never really liked them. They've been I like them. If they'd have been in my size, I'd have bought them. Yeah. But that's literally the only thing we had. See, I wish I had that size. Yeah. Oh. Yeah. I have one that's only got one lace in it. It'd probably be easier for you to get on. Oh, he's recording. It's fine. This thing. Hey.But, actually, it's not that big. Because it's chunky, that's what I figured. It looks good, dude. That's a dope shoe to me. I don't buy a lot of them, but when I saw those Kim Jones, I actually wanted them. Lace them like that? I guess. I like them. He did on there. There's a mirror right there if you want to look. Wait, what? I love them. I love them, yeah, I have them. Too big. I love them. I hate that you can't wear them.I wish they were my size. I want to sell them to somebody so bad. Yeah. I don't know what I'm going to do with my Travis Scott. It's too big. One size, like a whole size smaller. Because I have the CDG Converse and the Fog one, but I all wear 7.5. And I usually wear 8. So I go a half or like a whole size down for Converse. Yeah, that's what they say, because they're so long. Yeah, they feel real long, yeah.But I bet you can't wear Converse if you have a flat foot. Because they're narrow. They are narrow. Yeah, they're, I bet they hurt, yeah, bad. They're narrow and long. They do fit kind of weird. Yeah, that's right. They hurt bad. But if I see anything up there, I'll let you know for sure. Cool, cool, cool. So I appreciate you. Appreciate it. Mm-hmm. Here, I'll give you these back. Yeah. You know. Appreciate it. なんか久々にエモンあったと思う、ちょっと。あったけど、でかくて。高い。サイズ合わん。けどね、コンバース意外と実物の方が良かった。かっこよかったんじゃない、キム・ジョーンズの。それが見れたのは良かったね。サイズ合えばワンチャン買ってた。160ドルやったらな、安いもん。安いのか。いいよ、アディダス。間に合ってんで、まあ、デニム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 。よりもセレクションが多くて
おしゃれなのに。ねえ、そんなの良くない？ほら。いやいや、これいくらなの？40% オフやで。そんなもんナイキと比べたらただやで。70ドルか。一つ言う。ゴルフお前行くの？行くよ。だから。うちの方がいいやん。でもアリダスとジョーダンの靴なんやね。じゃあいいやん、別にそんなそれが問題よ。俺の方がいいよね、さっきの。あれより。さっきの。いや、綺麗よ。いいよ。え？絶対ジョーダンよ。そうよ、今着やすいよ。言っちゃった。タイトじゃない、まあ、あれなんかタイトやん。何これ、ゴルフウェアなの？いや、ランニングの時にも使える。あ、なんか色がいい。色、うん、なんかちょっと見せて。なんでな、これさ、ちょっと肌寒かったこれさ、さらっと羽織ってさ。ゴルフウェア、意識揃える。いやいや、あるんで、容器あるって。え？これは。それはやめとこうか。Thank you。あれ全部買って、合計額がサッカーボールからゴルフや一式揃えて160ドルやって、え、安い。なんか店が軒並み閉まってる気がする。まあほんまほんま、あ、ほんまやないやん、なくなってるやん。アンティークショップ、どこ行きたいの？安すぎてナイキが高く感じてしまうやん。ナイキ高いもん。高い高い高い。つか、いやいや、アメリカ中のナイキに関して言えることなんやけど、もうなんか買ってないよね、俺は。買ってない。なんで買ってない？これほんま残念なところよね、なんかアメリカの、あ、つか日本も同じだと思うけど、ナイキとアディダスを比べたときにナイキが安いって思ったことがないやん。普通に同じやん、オンラインで買ってんのと。なんか全然安くならないから。品物もいいもの置いてない。置いてる。なあ、おしゃれ。ナイキちょっと売れ残り系。売れ残りがほんまに来てる。アディダスは関係なしにもう。だって今のシーズンのものでも普通にあるやん。今のシーズンのものが普通にアウトレットに来てるからそれが買えるっていうのがもう。イケ言うてたね。ああ、クリアランスストアがまあ、こっから何？1時間ぐらいのところかかるか。50マイルってどのぐらいかかる？ちょっとかかる。1時間ぐらいかかっちゃうところにナイキのクリアランスストアがあるらしくて、そこの土曜日の朝にシューシーとかレアシューズもなんかあのナイキさんの店員の話によると、オンラインとかでリターンされたところとかものとか絶対定価で売ったらあかんのやって。だから靴とかも絶対100ドル以下になるから、シチューシーの靴とか85ドルとかで手に入ったりするんやって。今日の朝も行って買ってきたらしい、店員情報。朝行ってきた。朝行ってきたらしい。19銭なんちゃら。安かった。いや安いでしょ。ナイキだったら靴下しか買えない。あ、もうナイキだったら靴下。なんでナイキが高い？めっちゃ 40% オフなってるわ、はい、ナイキで揃えたかったね、ゴルフウェアを。でもなんか明らかにアディダスの方がいい。いい感じになってね、アディダスがバックにここへ入ってI see. Yeah, caramel macchiato. Yes. If you want it hot or ice? Ice, please. Thank you. キャラメルマキアート。これが最高なの。今シーズン夏だってから初ちゃう。超絶甘党の匠くんです。でもなんかそれの味って感じするな。最高。はい、では本日の動画はこんなところで終わりたいと思います。帰って何か一言。アディダス安すぎに、ね、つかナイキ何も買ってへんやん今回。あのブーツがな、70ドルぐらいやったらな買ってたけど、ちょっと110ドルって言われて。いやでもやっぱね、アウトレットに来たらね、あのウォールのコーナーもアディショナル30から 40% は引いてほしいなっていう気はするね。僕もあれにあるけど。そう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 、明日安いんじゃないの、母の日やから。いや、ないと思う。やってないと思う。昔さ、やってないの、母にも冷たいな、ナイキは。昔さ、土日壁のやつよ 40% オフやったのよ。
プライズからサラダ。あ、そうなん。で、あったやん。あったあったあった。ほんで、ブーツあったやん、エアフォースは。あったあった。あれ買えばよかった。値上げで買えばよかった思ってな、次の日に月曜日にな、ピアってここまで来たんかい。来たらよ、あの、その終わった。アディショナル 40% オフは週末だけやったから買わんかったのよ、これで。バカだな。買いそびれたまんまやな。ガソリン代で買えてたやん。まあそんなことで、でもナイキの店員さんからちょっとクリアランスストアの情報を手に入れたから、また今度ね、そっちのビログでお届けできればなと思います。では次の動画でお会いしましょう。 Thank you so much for watching. I'll see you guys on the next video.